Ani bung somusaron kolai ani dokumen kemamane ani para orjun para ni sini yang kumulong matop jora pai tangmane ani pass bag solau dai tamani ukolong pocket o aro ani dokumen tongo ani ATM tongo tai ani pan card tai aadhar card tongo aro rang 2000 bu tongo jara mane tongnai rokno man khangke bisa no dikliat nani bagai ang lokrok koyo tai ani kemamane apa ani paran sini ke yang matop joran galai kanane ang khak laimani cycle sini phaimani abani bagai ang lokrok ni thani koyo kisa man khangke khairoge dike hamnai himani mungkata lama rogo ken ni bag ro rang bag ro ke tatari tugan rogo bang ke tatata abo ang jepro nok ni sini te ang pocket o dai tipika ang tai kon jaga bathagya te ang pocket o is khaya tai tangya direct surumo soika cycle snamnani babai apro ang toilet thangai tipili hebro ke kurikha hingga ang toilet dong khrane te log log tipili thangka aro malia hingga ang khaklai ka nong sini phaimani jarawono kalai khanane ang khaklai kata ni pass bag ni color ko bodir an pass bag color hingga kosom rang roga kono ro pen card boma hebo hai tigilan tawaro ani aro ATM site tongo hingga pan card kaise tongo hingga aadhar card tongo hingga ni cycle ni aro je order khaimani aka kosok tongo ini sini ani bumung somusaron kolai